Hello all, welcome to Rem Tene, a Latin podcast that uses comprehensible input to help beginner and intermediate learners of Latin acquire the language in a fun and compelling way. Remember that we speak twice in these episodes, once slowly, with words and phrases occasionally defined in English, and again at a more natural speaking speed with no English definitions and no subtitles. Don't worry though, you'll always find the transcript in the description below, so hit that. And while you're down there, why don't you subscribe? It's a great choice. If you enjoy this, you can support us on Patreon at Latinitas Animi Causa. The link for that is also down below. I am a full-time teacher. My wife and co-founder of Latinitas Animi Causa, Ilsa, is a full-time PhD student, so any help you can provide for us on Patreon allows us to create these resources for all of you. And it only costs like a cup of coffee a month. But definitely don't worry. We're not in this for the money. Everything on this podcast will always be free, but your contributions allow us to get better equipment. It allows us to sustain this podcast and others that we do. Thanks for joining us and enjoy the episode. Sat nugarum ad rem salvete sodales haec series est Rem Tene es serie sermonum latinorum ad linguam latinam discendam. Mihi nomen est Andreas et hodie rogatis vesteris tertium respondere velim. I'd like to respond to your questions for a third time. Rogatis vesteris tertium respondere velim. Proximo in episodio duobus rogatis respondi. Hodie duobus aliis rogatis respondebo. Bene. Ad rogata Anna Martin apud Patreon rogavit hoc. Bene Graece loqui difficillimum mihi videtur. Seems very difficult to me. Difficillimum mihi videtur. Potesne commendare opera vel auctores, authors, auctores, antiquos ad facultates, abilities, facultates activas linguae excolendas, cultivating, excolendas. Bene rogas Anna, multi sunt homines qui putant Graece loqui esse difficillimum, et maxima causa est haec. Non sunt multa tironibus, for beginners, tironibus apta. Saepe non oportet ad auctores antiquos ire, nam oportet multa facilia legere. Sunt tamen aliqua, quae legere possumus, quae apta sunt tironibus. Hoc unum tibi commendabo fuit magister nomine W.H.D. Rouse, qui multa opera et Latina et Graeca composuit. Inter haec opera ille opera Luciani, qui multa Atticae scripsit, faciliora composuit. Sunt valde utilia. Haec igitur tibi commendo. Gratia summas tibi, o Anna, pro rogato tuo agimus. Action Kermit apud Patreon rogavit hoc. Velem scire tuam opinionem de non nullis libellis Latinis recentibus, qui editi sunt, which have been published, qui editi sunt, sicut The Lover's Curse, a Carla Hurt. Bene rogas Action Kermit, antequam respondeo, volo dicere tuum nomen, multum mihi placere, de libellis, iam loquar. Multi libelli mihi valde placent. Discipuli enim eos legere possunt et gaudent dum legunt. Haec es res optima. Non omnes libelli mihi tamen aeque, equally, aeque placent. Et Anglice non omnes libelli mihi aeque placent, sed homines hos libellos scribere volumus. Nam, si multi homines multos et varios libellos scribunt, omnes aliquid invenire poterunt quod sibi placet. De libello The Lover's Curse nomine est libellus optimus. Aliam pelliculam de hoc libello faciam. Gratia summas tibi, o Action Kermit, pro rogato tuo agimus. Bene, iterum totam rem dicam, Galerius
et sine vocabulis Anglicis. Salvete sodales, haec series est Rem Tene, est series sermonum Latinorum ad linguam Latinam discendam. Mihi nomen est Andreas, et hodie rogatis vestris tertium respondere velem. Proximo in episodio duobus rogatis respondi. Hodie duobus aliis rogatis respondebo. Bene, ad rogata. Anna Martin apud Patreon rogavit hoc. Bene Graece loqui difficillimum mihi videtur. Potesne commendare opera vel auctores antiquos ad facultates activas linguae excolendas? Bene rogas, Anna. Multi sunt homines qui putant Graece loqui esse difficillimum, et maxima causa es haec. Non sunt multa tironibus apta. Saepe, non oportet ad auctores antiquos ire, nam oportet multa facilia legere. Sunt tamen aliqua, quae legere possumus, quae apta sunt tironibus. Hoc unum tibi commendabo, vult magister, nomine W.H.G. Rouse, qui multa opera et Latina et Graeca composuit, inter haec opera ille opera Luciani, qui multa Atticae scripsit, faciliora composuit, sunt valde utilia. Haec igitur tibi commendo. Gratias summas tibi, o Anna, pro rogato tuo agimus. Action Kermit apud Patreon rogavit hoc. Velem scire tuam opinionem de non nullis libellis Latinis recentibus qui editi sunt, sicut The Lover's Curse a Carla Hurt. Bene rogas, Action Kermit. Antequam respondeo, volo dicere tuum nomen multum mihi placere. De libellis iam loquar. Multi libelli mihi valde placent. Discipuli enim eos legere possunt et gaudent, dum legunt. Haec es res optima. Non omnes libelli mihi tamen aeque placent, et Anglicae non omnes libelli mihi aeque placent. Sed homines hos libellos scribere volumus. Nam, si multi homines, multos et varios libellos scribunt, omnes aliquid inveniere poterunt quod sibi placet. Del libello The Lover's Curse nomine est libellus optimus. Aliam pelliculam de hoc libello faciam. Gratias summas tibi, o Action Kermit, pro rogato tuo agimus. Bene, satis est. Haec hodie habui quae dicadem. Gratias vobis maximas agimus pro rogatis vestris. Scribite nobis alia rogata, et iis respondebimus in episodiis futuris. Nobis scribere potestis infra inter commentarios vel apud situm nostrum habesnelac.com linea inclinans contact. Volumus audire responsa vestra, ergo scribite. Gratias vobis agimus quod nos loquentes audites, et ut semper patronis nostris apud Patreon quam maximas gratias agimus. Si vultis fieri patroni nostri, ite ad ligamen quod infra positum est. Speramus fore ut hoc episodium vobis placeat. Curate ut in proximum valeate set. Mementote sodales. Rem tenete. Verba sequentur.